Ҫуллахи илемлӗ тӳлек каҫсем. Уяр ҫанталӑка туллин санпа вара шӑна-пӑван пире чӑрмантарать. Вӑрӑм тунран упранмалли шӗвексем, хатӗрсем пур пулин те нимӗнпе те ҫӑлӑнса пулмасть. Ҫавӑнпа пысӑк хуласенче ятарлӑ акцисем ирттереҫҫӗ. Шупашкар виҫҫӗмӗш ҫул вӑрӑмтунаран хӑтӑлма тӑрӑшать. Хулари скверсемпе парксенче ҫу уйӑхӗнче наркӑмӑшпа сапаҫҫӗ. Ытларах чухне дезинсекторсем ҫӗрлесерен ӗҫлеҫҫӗ. Хулара пурӑнакансене чӑрмантарасран асӑрханаҫҫӗ. Ҫак шӗвек ҫынсемшӗн наркӑмӑшлӑ мар. Ӑна нимӗҫ технологине пӑхӑнса хатӗрленӗ. Пӗрре сапсан уйӑх ҫурӑ тӑрать. Сӑвӑс ҫыпҫӑнасран та пулӑшать. Ҫак акцие ирттернӗ вӑхӑтра, шел пулин те, пӗр вӑрӑмтуна та курӑнмарӗ. Вӗсем шӑршӑ туйсах пытанса пӗтнӗ пулмалла. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Сергей Рябчиков, Республика.